Assalamu alaikum, Mazoul Fillawen, Matahallel. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette modeste vidéo. جيت ندير لخوتي الفيديو هذه اليوم كما يقول لكم on va reparler un petit peu des hydrocarbures par rapport à la publication اللي درتها suite à la publication تاع Diaspositoire qui fait toujours على بالكم par rapport au site كما قال دياسبوري كما قالت نبيلة wall price. Donc ça vous montre un petit peu son niveau d'étude et son niveau donc derrière une vidéo, je vous invite pas à aller la regarder parce que vous allez lui faire des vues. بصح يعني باش نوريكم السذاجة تاع سرادني qui se prend pour un connaisseur, ou des fois parfois même il se prend pour un prophète, يعني إنسان au-dessus du lot. واحد المخزاني في la réponse, c'est-à-dire la réponse à la vidéo تاع Diaspositoire, un abonné m'a demandé de répondre à Bledi 2020 par rapport au prix du pétrole وما يشبه. Donc تبعوا مليحة قبل ما ندخلوا في l'introduction. المخزنية مساكن parce que c'est des pauvres gens ignorants. Au moins يكون عندكم le culot تجيبوا إنسان اللي قرا, c'est-à-dire إنسان اللي قرا, au moins respecter le كما يقول لكم l'intelligence تاع إنسان. au moins تجيبوا لي إنسان اللي قرا. قال الإنسان هذايا قرا. Au niveau de son discours نسمعوا يهضر 5-10 minutes, je vais me rendre compte que l'insan hada qari. D'accord, donc qaraya, il s'agit d'études. Il s'agit pas d'être autodidacte ou d'être l'insan mutaqaf ou la kain حوايج تقدر تتقف فيهم. Quand on parle de psychologie, tu peux te renseigner à gauche à droite. Tu as une bonne culture générale. Mais ça qui n'a pas على حاجة aussi compliquée que المحروقات وندخلوا في العمق تاع البترول, la composition تاعو, à quoi il sert ou كيفاش يتباع وحاجات من القبيل, لازم القراية. D'accord, les livres ne suffisent pas. À un moment donné, كاين معطيات تجيبهم من l'école وتجيبهم من الخدمة في الدومين هذايا. D'accord, بلادي 2020 غير في المحروقات ما نهضروش على حاجة واحدة أخرى, نهضروا c'est-à-dire que pétrole. عندي شهادة من l'IFP, l'équivalent تاع l'IAP تاع الجزائر. D'accord, النقطة الأولى. عندي شهادة واحدة أخرى كيفاش يقولوا une filiale de l'IFP, une autre filiale de l'IFP, c'est-à-dire la formation continue destinée aux gens déjà diplômés dans le domaine. L'école nationale supérieure du pétrole et des moteurs à combustion interne. Je faut déjà اسم l'école. Le NSPM تقدروا تحوسوا عليها وحدكم. Donc عندي شهادتين في البترول غادي غير, c'est-à-dire domaine تاع البترول محروقات, شهادتين. ما نهضر لكمش على الشهادات تاع الميكانيك وحوايج من هذا القبيل. Donc déjà le nom de l'école, l'Akhra, où j'ai obtenu mon dernier diplôme, mon dernier titre et diplôme, mon dernier titre. Le wall parce qu'il y a une différence, mais le titre ou le diplôme. Le NSPM, donc l'école nationale supérieure du pétrole et des moteurs. L'Akhra c'est l'Institut français du pétrole. L'Institut français du pétrole. D'accord, Khawti. Donc c'est spécialisé dans le domaine de المحروقات. كي نهضر لكم على حاجة في المحروقات اديوها من الكتاب. ما تحوش تفهم. Ça m'arrive نغلط باسكو قلت لكم الانسان كي دي فوا يهضر بلا مرجع, ما رانيش انايا اون انسيكلوبيدي. ميم في الدومين تاعي دي فوا كي نهضر je peux avoir une petite erreur هكذا d'élocution vite fait ou là je confonds deux trucs ومن بعد نعاود نتراجعها dans une autre vidéo. بصح واش نهضر لكم في الدومين هذايا c'est-à-dire خارج من فم واحد من اولي الالباب كما يقولوا في العربيه الفصحى القديمه. D'accord, أولي الألباب. Diaspositoire دوار سردين باباه فلاح وسرادني, هو سرادني ما يقدرش, il peut pas يعني contrer mes arguments. وعلى les arguments تاوعي نعطيهم لكم انا تاع انسان فنا نص حياته la moitié, plus de la moitié de sa carrière professionnelle في المحروقات. هو يتوشي في البترول ويشم في البترول ويرافيني في البترول ويخدم في لي ديريفي تاع البترول, c'est-à-dire حياتي كاع بترول. D'accord, ou même يعني au niveau familial avant قلت لكم يعني فاميليا تاع دي بترولي قديمه. اوكي حبيبنا, هذه يعني باش
الانسان باش نحبسوا الهضره ما تقعدش تنسيستي ولا كاين دي جون دي فوا ميم دي جون دي الجيريان يقعدوا ينسيستي ويدخلوا لي في واحد العموقات وي مي يا با دو وي مي سادو يهضر معاكم اون توت يعني موديستي مرجع باسكو علاه plus de 20 ans dans le domaine ou 2 diplômes dans le même domaine. انا اللي عطاني الدبلوم هذايا الكاوري اللي عطاني الدبلوم يا دي اسبوزيتوار. D'accord. Pour info, خرجت le troisième de ma promotion pour le premier diplôme وخرجت deuxième في الدوزيام دبلوم في المحروقات. D'accord. Une promo تاع 60 كاوري 60 كاوري just troisième. D'accord. يعني كما يقول لكم عندي une mention supplémentaire في الدبلوم تاعي. Ça marche. الدبلوم تاعي كما يقول لكم par affiliation et par coopération تاع l'IFP مع les autres écoles à travers le monde يعطيوه في 24 بلاد. c'est-à-dire معترف به في 24 بلاد 24 pays pétroliers ماشي 24 pays qui produisent الخيزو والمطيشه. c'est-à-dire ما تسمعوش به انتم. داكو ما تسمعوش بلي تيتر ديبلوم دي ايكول où j'ai étudié. داكو حبابنا هذه النقطه يعني باش نفهموا ونصفيوا ليماج تاع المخازنيه. ما كان له تروحوا لازم سيتادير باش تلقاو واحد اللي يعطيكم لي ميم ريبونس ولا دي ريبونس كاليتاتيف ولا سوبيريور ا مي ريبونس. لازم تلقاو واحد ليكيفالون ولا بلوس ليكيفالون ولا بلوس وتقدروا تحاوسوا على المخازنيه اللي قراو في لي زيكول بالشمعه ولا بلا طورش سي فو فولي قلال très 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 peu قلال حاجه قليله بزاف. داكور باسكو فوالا سي با فوتر دومين دو بريديليكسيون. نتوما دوك مخزاني مروكي يروح يقرا في البترول وعلاش جو يعني اونتر كيمي حنايا كيما يقول لكم لو بترول سي كيما نتوما كاين دي دومين كيما لو توريزم ولا الفلاحه يعني vous vous concentrez dessus parce que c'est par tradition familiale ou là parce que c'est un domaine qui vous passionne. c'est-à-dire بلادكم تخدم هذاك الشيء حاجه تحبوها هكذا من الصغر. حنا البترول عندنا نتوما ما عندكمش البترول. Vous vous focalisez sur le pétrole, vous en avez pas et vous en aurez pas. Malgré que j'ai déjà expliqué que le pétrole il y en a partout dans le monde. Il y en a partout dans le monde. Ça l'eau qui m'a l'oxygène. L'oxygène qui est partout dans le monde. Mais que je bled fait plus d'oxygène qu'un autre pays. Mais ولكن est-ce que المخزن ولا les pétroliers ماهمش حمير؟ لو كان شافوا باللي البترول تاعكم est facile d'extraction وعنده une valeur ajoutée c'est-à-dire qualitatif ولا البترول تاعكم يعني ساهل ورخيص باش يروحوا يجبدوا له كان نرجعوا عندكم. ما عندكم لا c'est-à-dire tout est à refaire chez vous au niveau pétrolier. Les écoles, les formations, le personnel qualifié, كارثة ما تقدروش يعني vous êtes très très loin de vous lancer dedans. نبداو السوجي تاعنا هذاك لابوني تاع Nabila, il lui a dit قالوا Nabila répond à Bladi 20 وقال دار une publication قال لهم البترول algérien $57. ومن بعد خيزو مطيشه il a commencé à faire ses tergiversations يقول وي مي انا نفهمكم مزيان باللي دابا البترول ما يتباعش. حبيبنا نتايا لا سيتي جامي وقفت فيها. رحت لا سيتي انت ناوي يتباع البترول ولا اسكو قابلت لي بيلدينغ هذوك؟ اسكو شميت الريحه تاع البترول نفط؟ اسكو شميتو ديجا؟ سي سا لا بروميير كيسيون اللي نسقسيك فيها. اسكو شميتو؟ اسكو كيما يقول لك تا éclaboussé le visage? Est-ce que tu t'es sali en travaillant ou là en côtoyant le pétrole ou les produits pétroliers? Est-ce que تعرف هذاك المنتوج لي ريسك تاعو الريحه تاعو qu'est-ce qui كيما يقول لكم l'ambiance تاع الخدمه autour du pétrole ما تعرفهاش. ما تقدرش تكسبليكي كيما يقول لكم comment vous expliquer كيما يقول لك فاقد الشيء لا يعطيه وسقسي المجرب وما تسقسيش طبيب. هذه حاجه باينه. دوك انايا انا نجي اسكو شتني درت فيديو على الخيزو يعني نحكي لي سوبتيليتي تاع الخيزو لي كاليتي تاع الخيزو وكيفاش يتنتج الخيزو كيفاش يتخدم ولا على المطيشه. نو باسكو مانيش فلاح ما نعرفش. chacun son domaine, chacun son métier et les vaches sont bien gardées كيما يقولوا القول. داكور دونك هذه دون لونسومبل. قال مت بالضحك ولا كي شفت لا فيديو تاعو. دونك قال لهم دابا قال لهم البترول كيفاش يتباع. البترول انا دوك نصفي لكم ليماج ولا درت لك لي بوبليكاسيون مت بالضحك قلت لكم
راح لو سيت اويل برايس كما يقول هو وال برايس. دونك فا ديجا ريفيزي طون اونجلي وروح تعلم ديجا اللغه الانجليزيه ولي سوبتيليتي تاع لا لونغ اونجليز، وماك باش تولي ديجا تهضر وتستعمل اللغات ولي لونغ دوتروي. ديجا هاد النقطه هادي تري امبورطون. داك الفرونسي لو بو دو فرونسي اللي تهضروا نتايا تعلمته لك ليكول الجيريان قبل ما يحوزك بومدين في 75. سينون ديجا هادوك لو بو دو مو كو تو يوتيليز لاك تصرف فيهم ما تعرفهمش، باسكو سي با ليكول دو مخزن ولا ليكول دو مطيشه. سورتو ا ليبوك تاعك نتايا تاع لا جيرياتريك تاعك لي زيكول يعني لي ليتريزم راهو لاحق دوكا بلوس 50% في المروك. الوغ ايماجينيو في ليبوك تاع الدياسبورا سيتي اونكور بير. هوزمون كو قراتك الجزائر شويه قريت شويه في مرسل كبير تعلمت هذوك الكلمات هذه لي كالكو. دونك البترول كيفاش يتباع حبابنا، كيفاش نعاودو نوليو غوفنون ا نو موطون. البترول كيفاش يتباع ولا تشفاو فهمتكم. قال لهم هو الدياسبورا قال لهم سي 5% لا بريم دو كاليتي. Ce n'est pas 5%. Ce n'est pas 5%. نتايا خدمت في سوناتراك، انت تريدر، نتايا كيما يقول لك tu connais de près ou de loin هذا لو دومين. Si ce n'est internet, heureusement tu devrais remercier Bill Gates اللي عطى لكم لو مويا، عطى لكم ويندوز ورجع هذا الانفورماتيك غون بوبليك. سينو ما تسمعش انت كاع كيما يقول لكم لي كاليتي دو بترول ولا لي كورب ولا لي بري ولا ما تسمعش كاع ما تلحقكش. يلحقك الدلاع، يلحقك الطوماطيش ويلحقك الخيزو. هذا ما كان، هذه هي بلادكم سي لا رياليتي. سي دي فلاحه tourisme ou petite manufacture pour les Français. تصنعوا للقور. ما كاش مطيشه ولا خيزو جبد بروسيدي ريفولوسيونير ولا خلق حاجه من الخيزولونت. سي با بوسيبل، ما جبدوش نتوما. يجوا كليون ما يحطوا اوزين يعطوا لكم المفتاح فورماسيون في لي ماشين هذوك اوتي يفورميوكم 6 موا ولا عام، يعطيك طابلي وتبدا تخدم. المروك يدي 20 19 10 15% من هذيك لاكتيفيتي. وهذاك الاندستريال فرونسي رونو بيجو هاد الشركات هذوما بوين كولا سي تو يدو 70 80 وما يخلصوش لي زامبو ويروحوا عندهم دي زيكزونيراسيون دو شارج انورم ويدو الفونسي باطل. ستادي يستقر دير له اكت انت تو لي في ان اكت دو فونت يولي يرزقو هذاك التيران هذاك وهذيك لوزين لي بور كي انكونسيفابل. حنا عندنا السياده الوطنيه فوق كلش. حنا القاوريوي يجي يخدم بصح سونو كونديسيون. لا سانتور لازم تدخل في بلاصتها، تهبط السروال كيما تقولوا نتوما تحيات السروال ما فيهاش، بصح نتوما مالوغوزمون السروال محيد دوتو يعني لا سانتور فو نو كونيسي. قال هذيك في لا فيديو تاعو دياسبوزيتوار حكى قال لهم وي سي 5% كي كان يدير $100 سيتي 5. لا بريم دو كاليتي سي $5. لو طالون تاعها سي $5. انت مشتري ما نعرفكش، قلتها لكم ديجا في الفيديو القدم، نبيع لك ب $5. كون تو اي مون كليون بريفيليجي سادير كيما اسبانيا تكوموندي علينا دو بترول ولا ان بيي اللي نخدموا معاه يعني نبيعوا له حنا النفط تاعنا. كاين لي بيي يشروا النفط تاعنا حنايا سي دي غرو كليون تاعنا، دي بيي اوروبيان دي بيي اسياتيك ودي بيي تاع لامريك دو سود بالاخص كيكونوا دي غرو كليون. هذيك لا بريم دو كاليتي سي ان فاريابل سو ني با ان فيكس. البترول يطلع ويهبط، مشتري شباب تاعي نتايا تو باي كاش تقدر تكون $2 $3 اون فونكسيون دو بري. بصح ما نعرفكش tu as tradé dans une autre bourse $5 ماشي 5%، $5. Prenez le Brent, vous rajoutez $5. هذا le prix marché public. Prix marché public. داكو حبابنا ما يتسمعوش دياسبوزيتوار ما يبلعطكمش والخيزو والخزاوات مساكن. يعني هذه معلومه زياده لكم وسي كوم سا. دوك تحبوا ولا تكرهوا ونراجوتي غيان باسكو هذاك البترول هذاك ماشي رزقكم وما عندكمش وتشموا غير ريحته تسمعوا به غير من بعيد هكذا. داكور. الجزائر بلاد الخيرات الحمد لله. حنا عندنا لا ماتيير بروميير، عندنا لينيرجي. لا ماتيير بروميير كي كونسيرن لينيرجي ولا ماتيير بروميير اون جينيرال. نتوما ما عندكمش، عندكم اون كارونس
هذاك هو الطالون داشيل تاعكم. c'est-à-dire vous importez هاد لا ماتيير بروميير الماده الاوليه تجيبوها من الخارج ابار الفوسفات. هذا واش عندكم toutes les autres matières premières يجوا من الخارج ما كاش. داكور. النفط كيفاش يتباع؟ النفط يتباع قلت لكم كاين لي تابلو لي بريزونطاهم دياسبوري مدار يوري لو تابلو هذاك تاع يفي دو كوبي كولي جوست تاع لو بوتي تابلو اوبيب. يقول لك لوبيب هاو لي بري. هذاك لو بري يا حيوانات يا مطيشات، هذاك لو بري اللي تشوفوه تاع 11 دولار 12 دولار، هذاك سي لو بري كونساي دو لوبيب. لوبيب عنده دي بري كونساي en fonction du pourcentage de production et de ta contribution dans le panier OPEP, qui est le prix du mélange OPEP, le basket. OPEP basket. C'est une référence. Référence. Le pétrole n'existe pas. Tu traites 7 pétroles dans un panier où tu payes. هذاك الغافينور نهار اللي دخلوا للغافينري وعلى قلت لكم اللي ما قراش صعيب يهضر على دومين ما يفهموش. Quand tu fais l'intake dans ta raffinerie, d'accord, في la phase de distillation, parce que là تبدا ديستيلي تبدا تسخن وديستيلي هذاك المحروقات هذوك كيكون البترول تاعك نون ديفيني c'est-à-dire fait trop de mélange داخل ما تقدرش تنتج منه والو. tu ne peux pas conduire هذيك l'installation, c'est impossible. هاد المهندسين يعرفوها يفهموني ويقولوا لي on peut confirmer. d'accord. كاين انا يعني كي كونت دون لو رافيناج يقول لك اليوم رانا دون لينتيك اون ا تيل تيب دو بروت ولا تيل تيب دو ميلونج. يعطوك لي سبيك تاعو، يعطوك لي ترند تاعو. يقول لك attention quand tu vas commencer à chauffer arriver à telle température tu vas faire beaucoup de gaz, c'est-à-dire tu risques de soulever tes soupapes ou de péter tes installations داخل. donc tu fais un pré-réglage تبدا هذاك البروت يدخل et en fonction de ça tu optimises باش تخرج منه des produits. donc هذاك le panier basket تاع l'OPEP ما يتباعش, c'est une référence, c'est-à-dire باش le trader يعرف بلي l'OPEP elle a défini في Vienne هذا le prix pour le mélange OPEP. ça il est inexistant, il est virtuel si vous voulez, il est virtuel ما يكزيستيش. un pétrolier ما يروحش يدير 10% في الجزائر ومن بعد 10% في السعوديه ومن بعد il est invendable هذاك le produit, il est invendable. c'est comme le miel, العسل الحر. العسل الحر تقدر تحكم كاين différentes sortes de عسل الحر. كاين عسل الحر تاع لاكاسيا، عسل الحر تاع كيما يقول لكم لي شون، كاين عسل différents يعني comment dire miel d'origine naturelle. بصح لو كان تخلطهم هذوك لي ميال تخلطهم ما يوليش عسل الحر، يولي ما عنده اوكان غو، يمرضك بالك. بصح il faut le garder tel quel. l'huile aussi, l'huile d'olive vierge, tu mets une huile d'olive vierge d'une qualité d'une région خلاص. ما تقعدش تخلط كات تجيب huile d'olive تاع الطاليان تخلطها بتاع اسبانيا بتاع الجزائر بتاع الخيزوستان بتاع تونس، ça va dégueulasse. هذا واش حبيت نفهمكم. c'est-à-dire il est invendable يا خيزو يا حيوان. ce n'est pas un produit vendable, c'est une référence. comme le WTI c'est une référence. بصح il se vend que sur le marché américain. Le Brent c'est une référence non virtuelle qui se vend sur le marché mondial. Le panier basket تاع l'OPEP c'est une référence virtuelle. ما يتباعش، تحوس عليه ما تلقاش sur le marché. c'est quoi sur les il est inexistant. d'accord حبابنا. كاين diaspora il prend هذيك la photo ويقول لي هاو le prix تاع le pétrole Sahara blend algérien, le mélange saharien algérien. حنا عندنا deux essentiels, Sahara blend Zarzatine plus une autre qualité اللي متشاركين معها مع ليبيا. ليبيا ils ont une autre qualité. نعاود نرجع لهذه النقطه باسكو الدياسبورا الجاهل قال لهم le pétrole algérien c'est comme le libyen. non non استغفر الله يا ربي اسمحوا لي. non c'est que la région de Debdeb et puis à côté de Debdeb qui produisent cette qualité qui est similaire à la qualité libyenne. Hassim Saoud non, c'est le Sahara blend, c'est une autre qualité. لو كان يكفيني الوقت نصور لكم les documents تاع l'école, les documents تاع l'école, c'est-à-dire c'est des documents تاع ثاني اكبر معهد في العالم تاع البترول اللي قريت فيه هنايا. des documents école.
نصوركم وتشوفوا لي سبيك. ودوماج الوقت ما عنديش وندير لكم جوغي كومون فو دير j'aurais même souligné et tout تفهموني وتضحكوا وحدكم. c'est-à-dire c'est très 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 marrant. انسان ما يعرفش واش معناتها لي كو بتروليير الحوايج من هذا القبيل ويهضر عليهم. دونك يصور لهم دياسبورا هذاك لو تابلو يقول لهم هاو لو بري $11. داكور. تهبط في لو سيت تاعو تهبط لتحت كاع تشوف اون انومالي. t'as pas besoin d'aller à l'école. تشوف اون انومالي تشوف $57. ميرد $57 كيفاش $57 هذا لو بري نطلع الفوق $11 وهذاك $57 تلقاوه في ان اوتر تابلو تاع لا كومون فو دير لي فونت مونسويل كونترا اريول كونترا مونسويل $57 وتلقاوه لو بلو شير في كاع لي بترول تاع لوبيب والفوق تلقاوه لو موان شير في لي بترول لوبيب. دونك يا ان بروبليم كالكو بار. هذا لو بروبليم جو في فو ليكسيرسير اليوم نفهموا لكم جيسبر ديفينيتيفمون باسكو بون كواكو لي شكوبيستاني مساكن الله غالب عليهم ما يفهموش ما يقدروش يفهموا باسكو ما يتقبلهاش في عقله ما يتقبلهاش. هذاك لو بري راكم تشوفوا فيه تاع ال11 سي اون فونكسيون دو لا برودكسيون et de ton pourcentage de production octroyé par l'OPEP. حنا منتجين صغار في البترول مش كيما السعوديه ولا Venezuela ou certains pays ou l'Irak ou là. Donc on a un très petit apport dans le panier OPEP. C'est la portane. Donc notre pétrole, le tableau de classification de l'OPEP, parce que ça va être un petit peu compliqué. Ok, tu vois le tableau de $57, c'est quoi ça? Il y a une abonnée qui a dit c'est une moyenne. Non, c'est pas une moyenne. Ce n'est pas une moyenne. Le pétrole jazairi ou d'autres pays aussi, dont des producteurs OPEP et non OPEP, vendent leur pétrole en décalé. En décalé. تشري اليوم تخلص dans 3 mois, 6 mois, عام en fonction des contrats. Mais ولكن تسيني كونترا نبيع لك اخدم دير دراهم ورمبورسيني en décalé. نبيعه لك. Mais comment que ça se passe la loi du marché? Comment elle fonctionne? Quand je t'offre cette fleur, quand je te fais ce cadeau, beaucoup plus cher. Beaucoup plus cher que la normale, que le prix conseillé par l'OPEP, avec $11. Ou qui le trader, il sur le marché, il chérit, avec $11, mais il cache, parce que les raffineurs, je précise, mais chez les pétroliers, les raffineurs, يشرو là où c'est le comment vous dire le moins cher possible بس c'est du long terme c'est-à-dire يربح كي يشريه باطل تليفري له. imaginez-vous l'Algérie livre du pétrole sous contrat mensuel باطل تلحقوا لك لا رافينري تاعك ما تصرف aucun centime c'est-à-dire à la charge de la Sonatrach. c'est notre charge. Sonatrach تليفريه لك تكونيكتيك تدي هذاك البروت تخدم آلاز وتدخل الدراهم ومن بعد 6 شهور من بعد ولا 3 شهور من بعد ولا عام من بعد en fonction du contrat اللي تخلص. ça marche. donc هذاك اللي $57 c'est les contrats au mois c'est-à-dire كي تخلص عام يتخلص في الشهر ترفد اليوم تخلص un mois après. يهبط البخي كي تخلص 3 mois après. استغفر الله يا ربي اسمحوا لي. plus le contrat est long plus tu payes plus cher. كي تشريه في الشهر 57 كي تشريه كي تخلص 3 mois après يستقام لك plus cher كي تخلص 6 mois après يستقام لك plus cher. d'accord. donc le raffineur انا شخص عودوني بكلمه انا خدمت عند ان raffineur كان يشري du pétrole algérien plus cher que la normale بصح يخلصوا 3 شهور 6 شهور من بعد. donc كنا نربحوا on gagnait de l'argent en faisant cette manœuvre. d'accord. en faisant cette manœuvre ديسبوزيتوار. دوك قال لهم كاين 3 انواع من البترول هذه اقتبسها c'est-à-dire il s'est inspiré de ce que j'ai dit. il a dû aller sur internet regarder. قال لهم كاين الخفيف ou le mi-lourd ou le lourd. c'est faux. كاين 2 types de pétrole connus في الموند. 2 types de pétrole référés يعني qu'on utilise comme référence. كاين الخفيف والثقيل ما كاش الميديون. كاين لا تونور اون سوفر يا حمار يا اخي زويا فلاح حمار سرادني ما تفهمش.
la teneur en soufre qui compte. Le pétrole algérien est plus cher. شفاو عاودوا حطوا حلوا bien ودينيكم وفهموا. البترول الجزائري أغلى parce que عنده une très grande coupe au niveau nafta. اللي يتم لو رافينور يربح دراهم، الرافينور ما يربحش دراهم بالزفت، ما يربحش دراهم بلاكريس والزيوت sauf certaines huiles. كاش نهار ندير لكم اون فيديو نفهمكم sauf certaines huiles. وعلاه؟ باسكو مادام البرودوي يتقال، c'est-à-dire مادام تروح في لاكوب ميديونت الثقيله وين فيها الكيروزين وهبط لي غازويل ليجي، غازويل ميديون، غازويل لور، سبيند اويل ولا باز بيتوم، مادام تروح، مادام لي انستالاسيون سون لورد et coûtent très cher à faire tourner، مادام لو برودوي لازم تسخنو بلوس pour soutirer des produits. فهمتوني؟ c'est-à-dire النفطه لو رافينور مادام عنده غروس كوب نفطه، مادام يدير الدراهم، لو نفطه est très facile à traiter est très facile à traiter ويتباع اغلى المنتوجات تاعو اللي يخرج منهم، مثلا كيما لي زاروماتيك. لي زاروماتيك شفاو لي زاروماتيك من بينهم البنزين، لي سيكليك. مي بون فيو كنتوما يا الخزاوات يا المراركه حمير ما تفهموا لا اروماتيك لا سيكليك، ما قريتوش كيمياء، ما تقدروش تفهموا واش راني نهضر. سادي روحوا للديكسيونير وبدات ايساي دو سويف بلادي 20 الليفل عالي، نيفو عالي. داكور لي دوك قلت لكم لو نافطا يجبد بزاف، يعني لي ديريفي اون بيتروشيمو ساهل ما تسخنش بزاف. ابين tu commences à chauffer ton produit, c'est-à-dire à dépenser de l'énergie pour le raffiner, خلاص المنتوج هذاك il est là. Les essences sont là, d'accord, les GPL sont là. Une partie du gazole, une partie du kéro est là, parce que l'autre partie, la coupe gazole, le plus gros du kéro, la coupe gazole, la coupe médiante, les fiha, qui me roule comme le gazole. Le gazole, dans ses différentes variantes, parce qu'il y a différentes variantes في الغازول حبابنا. كاين gazole léger, gazole médian, gazole lourd, وكاين c'est ce qu'on appelle le fuel de base, parce qu'on بيزيد طرفين يخرج fuel marine, le fuel domestique. وفي la coupe lourde تزيد تخرج d'autres fuels. C'est extrêmement compliqué. C'est-à-dire même انايا imaginez-vous يعني كيما يقول لك فينا بنادم حياته في الخدمه هذه وهكذا au niveau narratif c'est difficile pour moi de vous l'expliquer. C'est-à-dire لازم نعاود نولي المراجع تاعي. C'est pas pas si facile que ça. D'accord? Donc les cycliques ou les aromatiques, les GPL, les essences, هما اللي يدخل بهم الدراهم le raffineur. D'accord? يدخل بهم الدراهم. Ça marche? وعنده la deuxième particularité صحيحة la plus importante et qui est la plus importante, preuve à l'appui, je vais vous mettre des photos. هي la teneur en soufre يا حمار. وعلاه الغازول algérien وعلاه le pétrole algérien غالي. L'Europe, elle est soumise à des restrictions au niveau émission de CO2 et de NOx, de gaz nocifs dans l'atmosphère. Madame de polluer, madame de khalas. Le brut algérien, la plus basse teneur en soufre le monde, c'est un TBTS. Asghar teneur en soufre l'alem. Ça veut dire quoi? Ça quitte s'khnou, les cheminées à l'usine qui خرج le très peu de produits. يعني تعطيك le rendement, tu as le plus petit peu de produits nocifs dans l'atmosphère. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tu économises de l'argent. ما تخلصش les surtaxes. Tu as les émissions de CO2. يا حيوان انت عايش في افريقيا انا عايش في اوروبا. ما تعرفش انت هذا الشيء هذايا. ما تخدوش تعرفوا هذا الشيء. تبعوا اولي الالباب، ما تسمعوش دياسبورا. هذا الميساج سيتادير جو سي كو مي زابوني فهموا بلي كذاب وحمار وما قاريش، بصح هي المخازنيه نعطي لكم l'explication des choses. Le brut algérien 11 $, je mets au défi un trader يلقاه بهذاك الثمن ما تلقاش. On produit pas beaucoup, on produit même pas 1 million de barils par jour. Et vu qu'on le vend avec des tarifications décalées, انت عندك حانوت tu as un magasin. تروح عند un grossiste يقول لك رفد ومن بعد تخلص. Même si c'est un peu plus cher. رفد ومن بعد تخلص. c'est-à-dire تعمر حانوتك. كليون كي يجي يلقى كلش.
Ou là, tu auras un qui est moins cher ou il t'exige de payer en cash sur place. Non, le raffineur, comme il est radin, c'est un radin. Le raffineur, mais ici, il fait le moins possible, faire le moins d'efforts possible et d'avoir le plus de produits à valeur ajoutée possible. C'est le but à le raffineur. Le raffineur met des social. Le raffineur, il s'en fout. Le cas de les restrictions, il s'en fout, le raffineur. Le raffineur, le pétrolier cherche de l'argent. D'accord? Un industriel en général cherche de l'argent. Les pétroliers. Les pétroliers, c'est encore pire. Mais vous allez consommer jusqu'à la dernière goutte de pétrole qui existe dans l'art. باش يجوز لكم في l'arnaque هذه تاع les produits تاع كيما يقول لكم la transition énergétique ما تصراش راكم ديروا les centrales هذيك juste pour avoir une vitrine ou vendre ما تقدروش le tout électrique, c'est impossible. مستحيل. رانا بعاد إنسانية بعيدة. Techniquement c'est difficile. ما تقولوليش oui mais on peut. C'est pas des volontés d'État ou votre volonté, vous, peuple. Est-ce qu'on décide, حنايا؟ décide انت يا الدواء تاعك واش فيه لداخل ولا؟ C'est des industriels, ناس دير دراهم ملايير دولارات derrière. On ne décide de rien dans le pétrole. L'américaine, elle a atteint 30 millions de chômeurs. في الحقبة هذه difficile pour tout le monde. الحقبة هذه difficile même pour les pétroliers, même pour les États-Unis. Est-ce que vous pensez qu'elle va laisser les choses comme ça? Elle va bouger. Trump, il est obligé, en plus d'une élection, de bouger les leviers pour sauver les millions d'emplois qui touchent le domaine pétrolier. Ou les 30 millions de chômeurs, même pas 1 million de chômeurs, 30 millions. Alors, il y a des Américains, je vais comme le monde, ou tout même, ils comme تبعوا في الدياسبورا. خازنية مازال يتبعوا فيه ويقولوا له بروفيسور. كيفاش بروفيسور؟ نعلو الشيطان. ناس قرات ناس كيما يقول لكم صرفت الدراهم وقرات باش خرجت بدي تيتر ورقه diplôme. D'accord, ou l'émotion هذيك تاع la fin d'études ou d'avoir fait un mémoire. قالوا ريبوندي له راني كاتب انا 3 ميموارات حبابنا. جي à mon actif الحمد لله 3 ميموارات. Si le futur est meilleur وربي يكتب نصورهم لكم تشوفوهم بعينيكم. عندي 3 ميموارات، عندي كتابات كتبتهم الاخر فيه 140 باجه وتقول له ريبوندي لي حشومه عليك ولا حشومه عليك. c'est-à-dire بالك tu as pris mon côté de هذاك ديريزيون ضحكت مسخيره الالجيريان و فوالا حنا الجيريان قاري ما قاري سي باغي الجيريان. انا تجيني لوكازيون تاع كيما يقول لكم تاع تمسخير ولا الضحك ولا تمهبل جو لو في جو سوي الجيريان دون لو سون. بصح تقول الدياسبورا ولا الالادان ولا هاد الجماعه هادو من جدد les Mongoliens جدد اللي بانوا في انترنت ils me répondent surtout dans ce domaine là نعلو الشيطان روح تقرا. داكور دونك حبابنا نعاودو نوليو للصحيح. دونك هذاك لو بري اللي وري لكم هذاك ما كاش هذاك $11 هذاك c'est l'OPEP qui conseille le prix de vente. Il dit voilà le prix conseillé il est là. Donc كاين هذاك لو بري كونسيي ما تلقاش. كاين لي كونترا ا terme كاين la vente directe, c'est-à-dire vous prenez le Brent, vous rajoutez $5 en fonction de la tête du client. Le bureau les fait London fait la City les B à notre brut. Oui B à l'occasion ya hayawan le brut libyen تادشي ما على بالك. شكون يبيع le brut libyen الجزائر اللي تبيع البروت. C'est l'Algérie qui vend, avec le bureau londonien qui vend l'autre brut. Ou c'est la banque algéro-libyenne continentale qui fait les transactions. Voilà تكريات هذيك la banque. ولا تكريات يا حيوان. نهار اللي قدافي بداو يصراو له مشاكل يسي الي للجزائر باش الجزائر تقدر lui fluidifier ses affaires parce qu'il était mal vu. À l'étranger. Donc الجزائر ولات هي اللي تبيع لهم leur quota de pétrole. الجزائر هي اللي تبيع البترول الليبي indirectement ou directement. Les tankers يروحوا لليبيا بصح شكون يبيع c'est qui fait les transactions c'est l'Algérie. Notre brut n'est pas le même que la Libye. Un autre piège que j'ai émis. Notre brut n'est pas le même que la Libye. Sauf celui le frontalier a quelques puits frontaliers مجي الدبداب اللي يشبه للليبي. بصح كي تخلطوا تاع حسيم سعود حسير مل ou les autres puits pour faire le mélange du fameux Sahara blinde. Il n'a rien à voir avec le Libyen. ما علاقاش كاع du tout.
du tout, du tout. Le brut libyen, il est un peu plus lourd que le nôtre, un petit peu plus lourd. Le spin oil, d'accord, c'est ce qu'on appelle les olifines. Dans le domaine, Nestlé Ta'araf l'Akhor, où on a une teneur en olifine qui est un petit peu plus importante, mais ça, il est un peu plus lourd, ou comment vous dire, où on a plus de soufre. Il émet plus de soufre. Mais il émet, il est chargé de plus de soufre. Donc, mais il est différent du Sahara Blind. Le zarzatine, il est différent un peu du Sahara Blind. Le zarzatine, c'est du bonheur pour un raffineur. Notre pétrole, que ce soit le Sahara Blind ou le zarzatine, nos deux pétroles, plus le pétrole libyen, bien sûr, parce que c'est la même famille. C'est à peu près, c'est pas les mêmes gisements, mais on va dire, c'est la même famille. Un homme des différences. Attention, mais kif kif, la seule fait des qualités. C'est le meilleur pétrole au monde, pour un raffineur. Pour un raffineur qui chauffe pétrole algérien, il farah. Parce que voilà, la facilité de conduite, l'économie d'énergie, l'économie d'argent par rapport aux émissions de CO2, c'est que du bonheur. Et en plus de ça, en prime, il kharaj le plus de produits possible à forte valeur ajoutée. Qui veut je trouve les tailles moins cher que le kirkouk. Mettre le cash, c'est le prix conseil. C'est-à-dire, c'est comme si une matière donnée, elle est conseillée. Par exemple, l'organisme les matériaux, il dit prix conseil $20. بس اروح القاها $20 يقول لك لا لا حبيبنا تباع كلش ما كاش ما تلقاش بترول الجزائر بالبري هذا ما تلقاش باسكو il est prisé. Vous tapez pétrole algérien ou la Sahara Blind sur Google, prisé par les raffineurs, تلقاو des articles يحكيوا لكم un peu plus dans le détail de ce que je suis en train de dire. بلي il est prisé, réellement prisé. يا اخي زوري ما تخلط في دومين كبير عليك وبعيد عليك. J'ai pas le temps. لو كان عندي الوقت ندير لكم des vidéos fleuves filmées ou illustrées avec des documents comme d'école. Tu as la deuxième plus grande école في العالم تاع البترول. La deuxième plus grande école في العالم في البترول, l'IFP, ou ses filiales, ou c'est une de ses filiales, le NSPM. أكبر معهد تاع البترول في العالم. Le programme تاع l'IAP مثلا في الجزائر مقتبس من تاع l'IFP. l'IFP هي اللي عطات l'autorisation كما يقول لك le partenariat l'IAP باش تقري هذاك البروغرام. C'est elle qui décide des programmes. Et les meilleurs ingénieurs algériens يجيو يديروا des stages في l'IAP. في l'IFP استغفر الله يا ربي. Les meilleurs ingénieurs تاع Venezuela كيف. Les meilleurs ingénieurs تاع السعودية. Il y a même des ingénieurs américains, canadiens يجيو يقراو في l'IFP parce que c'est une référence. Voilà, c'est une référence parce que c'est la première école qui a référencé le pétrole. Le pétrole avant c'était un domaine marginalisé, un petit peu marginalisé. Au niveau études, comment vous dire, c'est-à-dire c'était un domaine un peu, comment vous le décrire, binaire si vous voulez. Je le début fin هكذايا. جات l'IFP, elle a classifié كلش, elle a étudié كلش. Et elle a tout répertorié. C'est-à-dire, maintenant, l'école, il y avait un besoin parce que le pétrole voulait de plus en plus de dérivés, de plus en plus de complexité, de plus en plus de choses. D'accord. والاخر قال له ريبوندي البلادي كيفاش تريبوندي البلادي نعلو الشيطان يا ماتيشات. Je trouve même pas les mots pour vous décrire la chose. Bon. قبل ما نخليكم على بالكم وعلاه le mystère تاع la nouvelle génération de خيزوات مطيشات وعلاه راهم لاهيين بالبترول parce qu'ils attendent que ça. C'est pas uniquement pour l'effondrement de l'Algérie parce que هما ils pensent que l'effondrement de l'Algérie ou de l'économie algérienne qui est liée au pétrole effectivement تعاونهم باش الجزائر elle abandonne la côte sahraoui ويديو الصحراء وقال لك كي ندو الصحراء فيها plein de richesses. الصحراء ما فيها والو. الصحراء لو كان جا فيها plein de richesses والامريكان شاف دي جيزمون غازيو بترولي جيغونتسك ابار هذيك لا سوسيتي تيرميناتور هذيك انجليز اللي جات تنقب عندكم طلابين هذوك سي دي زونفون بوفر دو بترول ما كاش سي دي زونفون بوفر دو بترول يخدموا شويه اون اوسياني يبريكوليو شويه اون انجلتير في لا مير دو نور وجاو يبريكوليو عندكم. سي دي سوسيتي دو ميرد هذوك. سي دي
comme on dit, c'est des sociétés satellites inexistantes dans le domaine pétrolier. Ça marche. Donc, يستناو l'effondrement يقول لك الجزائر دوكا يخلصوا لها الدراهم elle n'a plus rien, elle va abandonner الصحراء والصحراء تولي تاعنا. الجزائر ما تابوندونيش. Les anciens مخزانيس le savaient. انتوما vous le savez pas, vous êtes jeunes عايشين في l'Europe, قراوكم de travers, عندكم معلومات خاطئة. الجزائر في la crise économique, le pic de la crise économique et l'effondrement du pétrole في الثمانينات كي ولا البترول ما يسوى والو. تما effectivement le pétrole ما ولا يسوى والو. Choc pétrolier grave في la moitié des années 80. Crise économique aiguë جزناها aiguë وين au passage ما عاونتوناش وما سمحناش في لاكو الصحراوي وكملنا نشرو سلاح. هذه النقطة هذه دخلوها منا في بالكم. لا ديسيني نوار pétrole هابط. Le monde entier nous a boycotté. On était dans une phase extrêmement difficile. 20 سنة extrêmement difficile. وما سمحناش في لاكو الصحراوي. واش درتو؟ ديتو شبر زيادة؟ نو ما قدرتوش. Ça marche. هاد لا كريز هادي elle est passagère. Elle est passagère. والجزائر الحمد لله لاباس بها. C'est-à-dire le temps اللي ناكلو هادوك 60 مليار parce que à raison de 10 milliards par an en ponction dedans. نتوما راكم حابسين كاع. Il y a plus rien. Vous avez plus rien. ما تنساوش le point d'ailleurs. Vous avez plus rien. Vous êtes dans la merde. لو كان تلحق الحالة تروح حتى سبتمبر وما يدخلكمش des touristes ou l'Union européenne elle interdit la sortie du territoire, vous êtes dans une merde noire. راكم في مرداك حلايا diaspora. الدلاع هذاك tu peux le manger. Donc ماشي في une phase هذه والحمد لله عندنا دي ريزيرف تاع الذهب عندنا الاخر والحالة تحسنت والحمد لله. يعني l'Algérie tourne malgré que le monde entier est au ralenti. حنا aussi on est au ralenti. نسمحوا في الصحراء ما نسمحوش في الصحراويين. الصحراويين وقت كيبقى لنا ان بوت بان دور اي غاسين نتقاسموه معاهم والله ما نسمحوا فيهم. والله ما نسمحوا فيهم. Vous avez beau me dire oui mais les Algériens je vis parce que نتوما كوم عايشين في اوروبا وتقصروا مع des Algériens qui ont rien à foutre de ça بالك. Possible بصح même les Algériens تاع l'Europe كاين très très grand pourcentage pour الصحراء بصح هبط البلاد. هبط البلاد فالي اكسبليكي نتايا انا الجيريان في البلاد. احكم نتايا الجيريا هكذا وتي يقول له الصحراء واش تقول له كان ابوندوني الصحراء يقول لك سافا با ابار المازدا وزيطوط ومنا اللي بلبلوا سور انت ils sont insignifiants. Les 40 millions d'Algériens plus les 7 millions تاع برا 47 millions d'Algériens ضاربينكم كيما يقولوا قريب 10 ملايين d'individus supplémentaires c'est-à-dire gare à vous. ما يسمحوش في الصحراء ما نسمحوش في الصحراء كريز ايكونوميك و با. انا جزائري عايش في الاوروب غدوه البريزيدون يقول لنا يدير استفتاء نسمعوا نفوتي نو ما نسمعوش في الصحراء. الصحراء معاهم باسكو سي ان بوبل اوبريمي باسكو سي ان بوبل ريفولوشنير كي سي ريفولتي كونتر ان كيما يقول لكم كونتر ان كولونيزاتور كونتر اون ناسيون كولونيزاتريس. كاين الجزائر الفيتنام وكوبا. حنا عندنا عقيده كيما يقول لكم عندنا une profonde croyance révolutionnaire ونأمنوا بلي ريفولوشن. نأمنوا بلي ريفولوشن. الصحراء ريفولوتي se sont révoltés نوقفوا معاهم jusqu'au bout بإذن الله jusqu'au bout حتى شوفوا نهاية التاريخ. نهاية التاريخ دياسبورا انت tu vas quitter le monde تموت وتروح و ça ne changera pas. وانتوما هادوما لي نوفو مونغول اللي يهضروا في انترنت vous allez vieillir تلحقوا لاج تاع الدياسبورا وتكملوا ديروا في لي فيديو والجزائر ما تسمحش في الصحراء. Et vous allez vous rappeler, vous allez dire oui effectivement il y a 20 ans ou 30 ans واحد البنادم اسمه بلادي 2020 قالنا بلي ما نسمحوش مازلنا في ستاتيو كو. ما تقعدوا في ستاتيو كو ما تدوش الصحراء. الصحراء ما تدوهاش ما نطلقوكمش داكور. وخيزو هذاك ماطيشا ne peut pas me répondre au niveau pétrolier parce que ما يعرفش داكور حبابنا. والسلام عليكم. J'espère que tous mes abonnés qui me vont passer un excellent mois de Ramadan. Ou à très bientôt, Inch'Allah.